Khulumkha jotono no, phainai 30 November o Hill Bwrwi malaima panda khwlaijakna thangwi tongo. Khowai Division TISF ni bwkhaktwi o pandao joto rwng swrwng tongnai rokno jotono phaibaidi. O thai wngkha Khowai New Town Hall. Hambai. 30 tarik November 2025, Khowai New Town Hall, TISF Fresher Program. हानिकेर प्रोग्राम में जितना आदिवासी आहेन स्टूडेंट, ओमन के आदिवासी स्टूडेंट मन सबै आभार। Khulumkha jotono no, ani mung Injina Debbarma. Phainai November 30 tarikh o kaisa TISF ni bagwi fresher program songjak tongo. O program o jotono no manjakna bagwi kobokjago. Thai wngkha Khowai New Town Hall. Hambai. Khulumkha, ani mung Hamili Debbarma. Phainai 30 November o Hill Bwrwi malaima panda khlaijakna thangwi tongo Khowai Division TISF ni bwkhaktwi. Oro phai manjak phaina bagwi jotono no kobokjago. Hambai.